Hermilo del Rosario, Rebecca del Rosario. Ay kayo agrumba kayo, pada kayo nga nakiyapo, tasikaken siya kaniyaman na panagbiag, agkakabsat tayo, agkanta tayo, ibiri tayo, imbaken hayati ako tayo, napudno nalinteg iti amin na tao, agkakabsat tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Kita nga aldaw rambakan tayo. Ti ilagip tayo, dagiti sa Santo ni San Cirilo, may isang mungke ken San Metodio, obispo. Isuda ented da ti biagda para ti panakaiwaragawag ti pamati. Ti panangibukbuk da ti darada para iti pamati, iso ti pagtataudan, ti pigsa tayo, isot nagadawan tayo, tinauleg ka pamati. Agkamatalig tayo nga rod iti Diyos. Kitap no maikari tayo makirano diti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo, idayang tangay mamati tayo, ti Diyos manang maasikan managayat. Sika na ibaon, tapno paimbagem dagiti puso nga agbabawi, apo kaasyan na kami. Sika nga imay, tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Sika asi tutugaw iti makanawan ti Ama, tapno ibabaet na kami, apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatman nakabalin na Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Pumararag tayo. O Diyos, indanon mo tiranyag ti Ebanghelyo kadagiti nasyones, ti Slavonia, babaen dagiti agkabsat a Cirilo ken Metodio. Luktam kat puso mi, tapno maawatan mi ti insurom, ket tulungan na kam amin amang ipaduyak-yak iti maymaysa ken pudno a pammati. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan di ingganat. At tugaw tayo. Ti may basa na adaw ti libro ni Genesis. Iti uleg iti kasikapan nga animal nginaramid ti Apo a Dios. Agpaiso kadi nga inbagay iti Dios adi kay mangan ti bunga ti uray anya akayo iti harden. Sinalutsod iti uleg iti babae, mabalin ni kano iti mangan iti bunga iti uray anya akayo iti harden. Insungbat ti babae, malaksid iti kayo nga adda iti tenga, inbaga ti Diyos, adikam kano mangan iti bunga dayta akayo. Wen, no uray asidi, uray sagiden lakuma, tano aramiden ti kasta, matay kami. Saan na pudno dayta insungbat ti uleg, saan kayo amatay, kasta tikuna ti Diyos. Agsipot ta amuna, ano mangan kayo iti bunga ti kayo, maadan kayto iti panakaammo iti naimbag, ken iti dakes, ken panakaawat kas kadagiti Diyosen. Nakita ti babae na pintas ti kayo, ken nasayaat akanen iti bunga na. Nagpintas ket nangan ti agbalin a masirib. Kinuna iti nakem na nangala nga rod iti sumagmamano a bunga iti kayo ket kinnan na. Kalpasan na inikkan na iti asawa na ket nangan met. Apaman a nakapanganda na adanda iti panakaawat ket nabigbigda lamula muda iti kasta.
na nagsasapda kadagiti bulong iti kasta bulong iti kayo nga igos a pinag nga bungda iti bagida iti dayta sumipnget nangigda iti arappadek iti arempadek ti Apo a Diyos iti harden naglimeng dagiti agasawa kadagiti kakaykaywan ti sao ti Apo. Salmo nagasa ti tao napakawan kadagiti basol na. Nagasat iti tao napakawan dagiti basol na ken napunas dagiti salungasing da. Nagasat ti tao nga awan iti ipabasol iti Apo ken kuana. Ket awan kinasikap masarakan iti puso da. Impudno ken ka dagiti basol ko. Jag inlimed dagiti labsing ko kinunak. Ipudno iti Apo dagiti basbasol ko. Ket pinakawan mo dagiti amin asalungasing ko. Ngarut dagiti nalinteg at tao agkararagda kumaken ka iti tiyempo iti peggad. No umay ti dakkel alayos iti biyag dinto dumanon kadakwada. Sika ti pagkamangak iti riribok salak ni banak ipigsak nga inka iti panangisalakan mo agsipod ta adanak iti panagaywan mo. Maited tuken ka, Alleluia, Alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Imanaw ni Jesus iti bedeng ti Tiro. Nagnaijay Sidon, ket nang likaw iti sakop ti Decapolis aging gaadimteng ti Danaw ti Galilea. Inyag dagiti tattao ken Jesus ti maysa a lalaki at tuleng ken umel. Nagpakpakaasi da ken kuana nga ipatay na ti ima na iti lalaki. Inya dayon ni Jesus ti lalaki kadagiti tattao. Idi agwaywayas dan insulat na dagiti tammuduna kadagiti lapayag ti lalaki. Kalpasan na timmupra sana sinagid ti dila ti lalaki. Tinangad ni Jesus ti langit, nagsinnaay, sana kinuna iti lalaki, Ephata, kayat naasawen, maluktan ka. Dagos anak ang ti lalaki, ket nalawagan ti panagsauna. Imbilin ni Jesus kadagiti tattao, adida ipadpadamag daytoy iti si asino man. Ngem no kasano ti panangigunam-gunam na adida isarsarita, ad dapay ti gagarda, nangipadpadamag. Nagsiddaaw ti tinapalalo dagiti amin anak angeg iti daytoy adamag. Nagsayaat ket din amin nga aramid na kinunkunada pagdenggen na dagiti tuleng ken pagsawen na dagiti umel. Ti ebanghelyo ti Apo. Nimbagarabi tayo amin Apo. Damo sa magmamanuan na kalagbaga. Sige, feeling yun sa pailaan ka Valentine's. Napay uri na kay mga babakit ag senior, ada pala feeling yung nga Valentine's mo. Ang ati Valentine's ko maka para tutubo, para teenager laan. Ngala, palubusan da kayo mat. Uri tayo nagmaswedding tayo ka, dagi tayo nagiganti. Anya na ganan, sing-sing kada aras ko, naragragsak pa jirupa dagam da kiti agkasar. Mas feel dan sapay mo di Valentine's na. Aldaw. Daytoy, umuna nga maibasa, nagmayat, umuna nga sulisog. Anya dayjay, tibilin ti Diyos. Anya dayjay, hanyo sagsagidon day tanga kayo.
May sa tibilin kada adan kin eba. Adan kin eba kung natayo ang dahan ang duduwa nga tao. Adan lalaki, eba babae. Tadi yun to man pilosopunan nga naganak na sa ngalaan da nga ruti asawa na baka kinwang. Kawan, adan kin eba nagasawa, nagain kin abel pinatay na nangalaan da nga ruti inasawa da kina Valentine's da. I-represent na ti lalaki ken kada may isang lintag laeng ti Diyos para kanya da represent na niya daya hanyo sagsagidan dayta ngam nagparang ije ti kinasukir ti tao daya ti represent na daya ba daya bilin nga da sagsagidan nagsukir da ta apaya tangsit kasi mo ni Satanas kaya nati agbalin a Dios ni Satanas ni Lucifer na para sa isuna haan nga Dios haan nga equivalent hanga kasla nga to ti Dios pinarsala nga leader dagiti anghel nga gisukir na nya sukir na kayat na mo ti agbalin nga ngumato iso nagsubot kas jay mo daanan kin Eva kini Eva nga nakapsot iso ti mo na nga rimmaman sana pan in paranudan sigon ti binasa dayto nagibasa kaya di ko nadlawdan nga lamo-lamo da nagtaray da na pan naglemang ha kana siya at ni Adan ta tinaglemangan na ay ka bulandayan dakkel di pinagkalot na ni Eva kada murtisan kasano pa nang yapot na tatabulong di da murtisan so sabot tultulan din yun ta bumasit mo nga bumasitan di ma banid tulaan na hindi mo idi ka ay apaw katalaga mo hindi mo ubing kami kun sagad naman ko didiinan ko ipitan na pa ito itap no hanga agiya tanom na yaya di ba doan nas diay adalag kaya nga ubing agtugaw idi ka bugtakan di ba bakit di mat agtugaw ka nga kastan eh ngano nga natong tumang ta bado mo pandil agbasa uno ko kay uy wala tatan apa 1 inch la ang ti short pan di beng banid la kiso kan di Eva nagtaray na pan naglemeng dayay dayay ti kunada di ko nang nagdan ari badik apaya niya naramid yo nya ti kunana nangan ti kayo imbaga di uleg sinulisog ti uleg kunana so ang kay mamatpati uleg daduma ta kaabay mo uleg gaday mo marites ki suda uleg kunana dayay nagriga mga wagam ta tao mo ti uleg hang kumamot ang adda kita gamit ti feeling mo na maliputan ka ibaga tayo nga uleg da kasi nga mahang kumaang ay hanga magbali ang ibaga ti tao nga uleg adala ang man nagkamalyan na dayjay katat ta daytoy nagkamali nanipod ramden on idi nagbasolen ti tao naregregan ti tao ti basol haanen nga napukaw dan ti paraiso anya ti pan nakapukaw ti paraiso haandan nga ma-enjoy ti makikadkadwa kini Apo Dios iti rupan-rupa. Nakita dan dagiti irregularities. Idi ore nakalabos da, agigyan da, agragragsak da, in-enjoyan da ti paraiso, anda nga mapanpansin. Ngam idi nakita dan ti idi nanganda daytan napukaw dan ni Apo Dios nakita dan ti irregularities. Anya da jayan, nadlaw tayon, adda na pudpudaw, adda nang isngisid, adda rokape, adda agmangmang. Adda supot. Idi akawan dayta handa mapanpansin dayta idi. Di mat idi kawan awan nalulumag awan ata ini-enjoyan da nga roti paradise. Idi laeng nagtitao ti basol satay nakita ti nagkurangan ti tunggal. Maysa. Iso di jayan imayon ti apal, iso nga na pudpudaw. Agpapudaw ka man. Nung nasiksik hey, ako aging dadayat ka man, nung adda nagasok, imuna ka man. Ang kalangan na panangan, nag-iawit ka pa, isa ako na aday dayetak. Talo ka to, untay styrofoam nga iawit mo, kasanong oron dayta. Nakita tayo, ti irregularities. I-compare tayo, ada nalalaing, ada nakapkapsot, ada nababan. Nakita ti pagkapsutan ti lubong, iso da dyan ti paggapuan ti sakit ti lubong. Di dyan ti nagkurangan ti sakit ti lubong. Di dyan ti nagkapsutan dagiti tattao ta. Haan tayo nga ag-focus, no ngamin no in-enjoyan tayo ti paraiso ti biyag, nila po Diyos agragragsa.
Kala dagiti nini, ang dagitoy mumungken no daduma, dagiti mong linipat dan tilubong, makitirelasyon da kini Apo Isus na ngaton haanen nga dagiti pagkurangan tilubong. Kada tayo, nakapokus tayo iso nga, no awan ti pamatim, no nakapsot ti pamatim, tila makitkitam ti padam nga tao, di pagkapsutan na. Nalaka nga mag-hits ti tao, no tila madildilaw mo ka dagiti pagkapsutan ti kapsa mo. Nakapsot ti pamatim na dahi ka. Natila makitkitam ka, di agi kong kumpera nga ako natayaw, piyapay kanyada, tane, nakaadal da, piyapay kanyada, tababa nang da, hindi mo lang mumut o gaba nang da aming abaknang, no rinabing aglulo at maysa. Rumwar lagi partner na gana, paano na mga tanapaw. Matalapos mo dati. Di jayan ti, rumwaran ti pa nagikumpera. Makitan no sino, bas-basit, dak-dak na taytayag, taytayag kinako ko, di jayan rumwaran ti pa nagikumpera. Ngamtatan, iso di jayan rumwaran ti pagkapsutan. Kitatan dito ibanghelyo tayo, nagmayat ti panangipakita na. Gaputa nakapsot ti taon, napukawon ti paraiso, awanan ti komunikasyon kini Apo Dios, tila komunikasyon kini Apo Diosen kadagiti propeta, ipakpaka muna kadagiti propeta ti kaya na tapno ibagada kadagiti tattao. Tanapukaw tayo ti paraiso. Ngam gaputi ayat ti Dios bimmaba. Sino ni Apo Isus saan nga naparsuan o di ka bimmaba a Dios. Kanya ti umay na ibaga, umay na isubli di dignidad ti tao. Umay na isubli, jay kinamanagbasol nga natawid tayo, umay na ikatendap na agbalin tayo nga nadalos kin adda dignidad na, uray pa'y nakapsot tayo. Kas ano day jay? Inlungalong na, iso day jay, bunyag. Inrugina ti bunyag. Anya ti bunyag, natawid tayo kami, dayta basol at awid. Dayta nga, kuna tayo, ti description tayo in the Old Testament, dayta basol at awid. Naala tayo daagan kin iba, dayta pikin naman nagbasol da. Iso napukaw tayo ni Apo Diyos. Iso nga hangga na bunyagan, haan na ka nga bagi ni Kristo, haan na ka nga tao ti Diyos. Kaimayan ni Apo Isus at binunyagan, inaisurot na ilungalong ti bunyag. Nakaraman tayo, tao na ka ni Apo Diyos. Nagbalingkan nga nadalos manan, awanan ti basol atawid tilaan basol tayo, di personal abasol tayo, nga maaddalat ta konpesar. Dahil ta man nagbasol nga tao, isungarod nga imay tayo manan, natipon-tipon, umay tayo manan paasidagan di relasyon tayo kini Apo Jesus, itinasantuan ako munyon, nasantuan amisa. Nga dapay opiseryo ti sisa dito, tayo mo lang ipasa, ang sisa Santa Isabel, Manarawidwid, Lilia, ang daitan. Mangorno Sagot, Maria Galdones, ken Imelda Pascua, si UCF, Jesusa, Bible Apostolate, Henry, na nagmayatan, Social Action, Rebecca, ako light ni Awan, palang kabil ni Kapitan, Lektor Nelia Manan, IYM Mia, apayamot nga, kasapulan tayo, hanlaan nga ijidakkel a parokya, di kayo umay ka ijay, hanlaan nga di apaya, daytoy basit, agimong tayo, daytoy basit nga pa nagkakaaruba tayo, pagbalinan tayo, abasit asimbaan, anya ti basit asimbaan, agda natural nga pa nagkakadwa, agpipin na digo, agsisinnaranay, agtitinulong na dagsakit, agtitinulong na adda okasyon, nga dag okasyon ka, umay tayo pa ila tumulong nga agparte, kin agyawid mo laeng, agsapaw, kin agrakrak, at dapay la jay natural nga pa nagtitinulong tayo. Ngam nayunan tayo, anya ti inayon tayo, iso da jay sisa tayo, nayunan tayo tina espirituan. Tayo ti kayat ni Apo Diyos da jay, di pa naglalangan tayo, di unag ti pamilya, adda ko man ni Apo Diyos. Di pa nagkakaaruba, adda ko man ni Apo Diyos. Ijay trabaho tayo, mariri na kumatik, adda ni Apo Diyos. Adda talag mo ti kaarubam. Nakalalas man, no, dahi tayo kakaaruba ka, ilak mo nga nalaing no pumanaw ka, taapaya, tisip-siputam ka di kaaruba. Nagalas nga pa nagkakaaruba. Agasan na. Nga ang kumaanga kas dyan, ti kayat na ito tayo, no kung na ori pimanaw ka nalipatam ka, among nga awan danagam, kaya kaaruba, isakit na. Ori nalipatan tali na baam, ori agtudo, ang kamadanagan tadda ka arubam nga mangisakit, ngam no, agtudtudon ka, gunggunam. Anya ka mga klase, ti ka aruba, demonyo, kamutin
Kit-kit haang di karuba mo nga kanan ti kalding ginatingnan ka. La, ibusam gi. Hindi kung kunang pailakan mo. Nya ka lang nga taga-amgidan. Sabagay, taga-amgid day ta. Haan, iso na ti kung kunana. No maurnos day jay, at datalik mo, mari na tayo ti si panagsisinakit, iso day ta ti sisa. Nga wagas ti panagbiag, nayunan tayo ti panagkararag, di panagkarkararag tayo bunga na, di jay nasayaat nga langan-langan, panagkaykaysa, di jay nga ron ti panglup tayo. Tauray ko na tayo, at datay man dito'y daga ama nagbasol, daga anakapsot, tattao nga nakapsot, mabalin tayo ananamon ti paraiso. Namuyo paraiso? Oh, nakaturog ka siya. Di pamilya, panunutan nyo di pamilya, mabaling agbaling nga paraiso. Mabaling bang agbaling impyerno. No di pamilya ka, adda pa nagre-respeto, amuda ti agkararag, agsisinakit, agkilaban ka, among adda makakilkilaban ka, itiddaam, no inaklom amin na, nahisos apo bukatot. Kasano di pamilya nga, kasano nga agbaling nga paraiso, adda pa nagre-respeto, dagiti ubing, ti agasawa, adda talit. Ngam no di pamilya ka, agsinswinitik, agin indolbod. Ala, nakarkarumutan na nga, mas dakisan no, jada ninanang ilalak na di kwarto na apaya, takawon ti anak. Ay ka, karkaro mga nyanagan impyerno mutan apa dito'y awam man latikin na pinakumbaba. Tuno ka, yaban nyo man ni kapitanan, da kayo mo lang agasawa magkarai kapitanan, di kayo lang mabain. Unag kakaaruba, mabalin tayo nga na naman ti para iso di unag ti pamilya hindi pa nagkakaaruba tayo. Iso da yung ti kayat tayo nga pagbalinan, haan nga kayat ni Apo Diyos nga umay tayo dito lumlong nga. Okay, apa-apa, adaman tao nga man nakiapa. Anda tagad to? May awan? Tay talaga nga diag malam ko masapon nga adda ka apa na. Adda kas jay awang ko mamo apo kapitan adda. Magun-oni mabain. Mabalin tayo na may mayat nga agbiag nga nawaya ha. Nga day tinagragsak nga pa nagkakaruba. Kaysa nga hindi adda saksakitin akam na. Unag lumlumang ka. Anda magkaruba may idi hanak mo ka nga jismoso basit laeng. Mautangan na amin nga nuwang. Lumama masaba mo agin kikita lawa-lawa. Ano kumit kita ta mo nang anda. Ang mabalimot ang ornusa agpakawangkan aga mabalimot nga mapakawan ta utang. Kati bagbaga na ditoy, DJ panagdidin na tayo, mabalin nga agbalin nga para iso, no sumreg ni Apo Jesus. Kaan nga ditay pinastudyar. Tinang sita na agaputa adda-adal na may mayati ko na ay Apo dagita may mayat tulat na relasyon. Uri kas ano ka dakkel ta balay mo. Yata daw Apo baka magangganid. Uri kas ano ka nga to ta adal mo. Lumakay mo mag-retire kanto. Uri kas ano ti koy akado kwartam. Kung may parin mo amin nga kanimon high blood ka diabetic. Ti mo lang mabali mo nga kanang kitsisa ang gadi kong kunan. Among mula na may mayat to pay laeng di na pintas a relasyon. Na may mayat to pay laeng ginaragsak nga kasla paraiso nga pa nagkakadwa. Dahil ti kapaggan. Di mo aduti at trabaho ka na kayo niya at ed. Ministra niya pa niya dagiti daduma dati gobyerno. Kitain niyo kag sweldo ka ti 50,000 60,000 no DJ pagtrabaho mo ka toxic amin nga tattao ma-enjoy mo. No. Haan, di man? Uray na simple lang amin tatalong kayo nga agrara o kad agpuspusiti man no naragsak kayo tagkakalaan kayo nga ron nga chismosa. Di mo nagragsak na niya kakanta kayo niya agdendeng nga kayo ti duming-duming sayo ka apa karadyo kadi hanga nagmayak iso nga uray kat nagsulsuldo kadi nagdak no toxic to mo la di relasyon ijay stress to mo la tuno kon agkan cancer agsaksakit kan. Uray mo na ti kakaarubam ka nagngangato ti alam na aging langit. Nababa nang ti kaarubam. Hay apaw, di na ka pa'y mapurwakan. Ti purwak na kanyang basura, ipalayaw na di alag. Demonyo Kaya ti bagbaga na dito'y, relasyon to pa'y lati kapatgan. Dagiti sanikwa adal kada anyaman nga adda kanya tayo. Nasaya at grasya ni Apo Diyos. Ngam no dagita ti bang pagbalin kada tayo nga agsisina,
toxic ti lubong tayo. Ijay pagtrabahuan tayo ka, hala, awang pinasaya at nga kapya, peke amin nga isem yo. In like na kamuta, nag-post kayo nga agasawa ti Valentine's, nga amom nga us-usto, di pa nang like na. Iso nga rin nga pastrikan tayo, iso nga imay ni Apo Jesus, inted na ti sakramento. Apaya nga dahi tulang ti pinagdengeg na. Efata, apaya nga imbaga na nga malukatan, haan na nga kayat nga umay tayo ag tutuok dito lubok. Uri di pagtrabahuan tayo, han na nga kayat nga di pagtrabahuan tayo kapag panagtutuok. Ti value, ti work, ti patag, ti trabaho, makatulong ti panang parswa ti Diyos, makatulong ti pan nakadalos tayo a tao, makatulong ti panang idaydayo ti kinaapo Diyos, ti panagtrabaho tayo ng rono, ti panagserbi ti tao. Han na kayat nga may tagtrabaho, nga umay tayo agtutuok nga suffering ti panagtrabaho, haan. Hangga kasjet ti kayat ti Diyos. Isugaron nga padpadasen tayo, sisaan, padpadasan tayo nga urnusan, kaya ni Apo Jesus nga agasan. Dahil ta konflikt kada na kita ko, kati mo ilarason na dahil ta kitangsit. Ngam no, sumurik ni Apo Jesus tadaan kinapakumbaba, sumurik ni Apo Jesus tadaan pamakawan, iso dahil ta, maagasan. Iso nga kunak manan ulitan, mabalin nga dahil ti pa nagkakaaruba, ija unag ti pamilya, ijay pagtrabahuan, mabalin nga paraiso. Mabalin nga Valentine's nga kanayon. Ngam numadi, ay purgatorio Una impyerno dahil nga pagtrabahuan na nga nasayaat. Kaya latat nagkakamsat, ikararagan dahil tigimong tayo, dagiti pampamilya nga agyan dito Da tayo magkakaaroba, tila dawan tayo. Sumrek ko man ni Apo Jesus. Mari na tayo ko man ni Apo Jesus. Adda ko man ni Apo Jesus kada tayo. Iso umang tiginawa kan niya tayo. Na makastrik ni Apo Jesus, taagkapya kayo, ginawa day dyan. Na makastrat ni Apo Jesus, tadaan pa kumbaba, ginawa day dyan. Ngam no tangsit, sakit tinakam, gura, linimod, inulbod, tawanan Mas lala, impyerno na dahil nga lubong tayo. Ala, agkararag tayo, akas gimong, agdaydayaw tayo kini Apo Diyos, sapay kumata sumrat. At tugaw tayo, aramidan tayo, ti panagdaton. Idaton mi Kenta ako to'y yagi Ida